Cristian Rodríguez, categoría avanzado, y voy a hacer el bot 2. Ya rompí esto que dices, voy a hacer el bot 2 y el qualifier. Venga, dale. Bueno, 15. Coach, no te habías presentado. ¿No me ha presentado? Ah, no, sí. Pues, ¿Sí o no? ya dale. Es que no tiene sonido este pedo.
Venga, Cris. Ocho más, Cris, dale. Venga, Cris. Una más. ¿Sí se ve? Que se vea. Uno. Dale, Cris, si la acabas, venga. No sé, ahorita que... Venga, Cris. Dos más, dale. Ya, Cris, agárrala. Dale, Cris. Dale. Venga, Cris. Dale. Dale, Cris. Dale ya. Dale, Cris. 3. Rubí. ¿Qué es eso? Santo material. Primer disco. 35 libras. Sí, más. Segundo. 25. Tercero. 45 libras. Barra. 20 kilos. 45 libras. Sí, ahorita te muerto. Balón de 20 libras. ¿Hasta dónde le marco? Hasta los los 2 dos. metros? Ajá. 2 metros. ¿Puedes raír con un kiss, Karim? Porfa. Nada más de rápido ya. Para que no se vea que me moví algo. 2 metros. Igual les levanto la cámara por todo, por. Ahí está la marca. Y. Los dos. Vamos a 1,3. Sí, ya. 3.3. Ahí queda el bote.